Ekiunga chinsa ibire migatoko chakorwa chinse mochia abochura stokumemna ya matyo mugaka Zakaria Nyambega manyisa nigeri birero magayi nyumba yabo kubwatwa n'umurero ase tugo yabo yatakoya wikabono tibaramanya ekigererete gosekerete umurero yugwoka na koirera asara eyo nyinge nagutumanya umurikito dipon asanya story yeyo nigoba ichano monene emambia ya lero guchesa abanyakenyero bamwa musioma magaya mateyo mugaka Zakaria manyisa gusambirwe nyumba obutuku bugukira lero alenganga saa sita iga saa tujuga saa saba tuakorera gasikuru town tuachirika noto ngene nduyana gaitaga tigara parali ragatira ujankaro chemo tigara manye kare para basi kaiguika nkarora kangi berega atuatiganirega okonga kirisi kombore ngai no kwarali ngamate atindara mbono tuati ngote nonde separa ze wonte agande ibono tira ko jarura inyomba gende te kuyi komoraire ekinyomba kikoya ali ngo kabuguru nyomba aga nkumya ko bote kiko ngonyara mane nyombe ni bwa tonde kibo twasoma kamaji tokenda topolimira lirio kubeka amaji nalio mundiro gende togwoka kabisa abachukuru benkeywe nigo bono babete bagoutia makweli kuwatekananga obutuko boigati baraire ase nyombeywe egekiki abana bakorete barengo ne nyombe nene bali abachukuru tokote bakanoje chombe chikwetali na indoro che bintu byonse bikorekanete asarere gayerana njango tebye serikali tedi muntu ko jokatanga tena mo jenga kiango lakini Yesu alima tenga Yesu nakorete kinamoroje yonga tenga nonye nuria omanye tenga nimbwate deni hayi egari bali okokora egago chande binga deni yane nabo buyana bonko mwakana kubwaje okokora ibintu kubiri ase chinchira chiagana gari cyo kurimya umuriro ywe nigo bono bereneirie county ya Kisii mono anina se kiombe kirigetenerete amangana yemibasokano asokwire gitambukiro goikasa ywe nabo igoko bakonya asokurimya umuriro abantu kare wetu abugite sirimbi abantu mbatemete bojaga tutema n'umuriro katota mukurimi obatwengera tugatamba gwakera Kisii county government isini omane uyo mtedu wa director Edward nabona kana ngete wa isini nawe yitisi na lande basi au mai kamera sanga bochura basi ko mbaka na maso ka asoga tiri ga yo kulumoro tegacheka tuwetesi tukarimi umuriro komenta nayo nigo bono egekorekiga getigete abange nemeichano ase bono baboririe eserikali koira egetambukiro kyo gokorobotuki nabo igo kubwatuko bokonyi gochia sia mateywe korege narorire nanya gokerora nigongo sabe serikali etokonye bine bikone oyo korete iga nyasao nenere to mutiga nera riri bune chombe chichikorera amana kina yo chombe yete lakini ekoreke kerie kiese ese monya wa naende bikoreka bire byo konyora na abantu bakonya wetra ne mechiga kere muntu tayore kurware orocho kumanyanga gana bwende gusamba igana yakoreka netatu ana gokerora ona kero che bakiro muntu agojo samba kana ichombe wachire mauchi sambere nyuma bono no koroka na bono nabo atini yete kusaba nge serikali bakieto konyi oyo koreka yakoreke amana nyasamu abera sengi amaite kyao kora sengi ntegera gusamba ibintu binyamiga igara nyari kubokora gebintu muntu mwese okora ibintu binebi agitiga cyati ente turasaba serikali etokonye tonyore akisengi ibintu bisare getamoro cyinjinijira birale binge byabanyere binde byaremba yiko ripotire getaseni kya gatembe korwa mwamo sioma egotoka chinse mochiri chabuchura imiye bunge ya kitutu cha sauti litaliana inkuru kwa dipon asanya